Tuma la miŋ na de Gambiya bankoo be semboo lafaa kaŋ puru ka a je ko ka COVID-19 kele bankoo kaŋ. Jooraŋo doolu minnu ye a loŋ ko faŋo de, wolu le bota naŋ Ethiopia bankoo kaŋ, i futata naŋ Gambia bankoo kaŋ, ka naa naŋ Ethiopian Airline la. Ɲiŋ jooraŋolu duŋ mu jaata kendeyaa dookuuraŋ jooraŋolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye i jilaa Kaaba bankoo deemaa la, keloo to miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ puru ka a je ko ka COVID-19 jankari kesoo baŋ bankoo kaŋ. A be diyaamu kaŋ tuma la miŋ na i be ɲiŋ feŋolu dii kaŋ duŋ, Chinesolu la ambassador miŋ ye a loŋ ko wo le keta Mei Chen Chun ti, ate duŋ ye a fo ko faŋo de China de itolu be tenteŋ na puru ka i la deemaaroo futandi Gambia mansakundaa la aniŋ Gambia muumee. China is the Gambia sincere friend and reliable partners. A ye a fo faŋ ko de China duŋ mu Gambia teeri le ti, aduŋ faŋo de ɲiŋ teeriyaa duŋ lanno le be jee aniŋ ɲoo faasaa. A ko faŋo de ntolu te ɲina la ko de waati miŋ na faŋo de China be koleyaa kuwolu kono, kabiriŋ ɲiŋ jankaroo futata yaa duniyaa kafu toomaa la aniŋ Gambia bankoo duŋ ye i la faasaaroo dii ntolu la le ka sunoo muta n fee wo waati koloŋo la, anduŋ ɲiŋ tembe na duŋ ɲiŋ coronavirus futata Gambia bankoo kaŋ ɲaameŋ, a silaŋ warata, woto ŋa jilaa jira la ko de Gambia mansakundaa ɲiŋ feŋolu be i deema la puru ka a je ko ka i la keloolu bambandi puru ka Gambia diŋolu tanka ɲiŋ jankaroo la. Doctor Ahmad Samateh, minister miŋ marata jaata kendeyaa kuwo la, a fanaŋ be diyaamu kaŋ beŋo ɲiŋ to de, a ye a tandi faŋ ko feŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le naata naŋ tenteŋ, a daa be i kono feŋolu miŋ ye a loŋ ko i be munafaŋ na wolu la laaboo to puru ka moolu jiibee fo ɲiŋ jankaroo soto la, aniŋ fanaŋ feŋo doolu minnu ye a loŋ ko i be wolu duŋ na puru ka i faŋo tanka jankaroolu sotoo la, aniŋ a daa be a kono fanaŋ be moolu jiibee la feŋo miŋ na fo ɲiŋ jankaroo be i la, wo taata kaaɲaŋ faŋ fo 10000 ye wo le kii naŋ, aniŋ fanaŋ ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta maskolu ti, wo taata fo 100,000. Dendi kuwolu minnu ye a loŋ ko i be wolu duŋ na puru ka i faŋolu tanka, i ko wo taata kaaɲaŋ dendi ke 714 ne la. Aniŋ fanaŋ ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta feŋ toomaa doolu ti minnu ye a loŋ ko i be i faŋo tanka la wolu la, wo naata naŋ fo 1000. Jack Ma Foundation aniŋ Alibaba, itolu de faasaaroo dii de ɲiŋ jankaroo jiibeeraŋ feŋolu miŋ taata kaaɲaŋ faŋ ko miliyoŋ 1.8, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le taata kaaɲaŋ fo mask 5,400,000, aniŋ fanaŋ ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta dendi kuwolu ti moolu be miŋ duŋ na puru ka i faŋo tanka, wo taata faŋ fo 14,000, aniŋ ɲiŋ miŋ fanaŋ ye a loŋ ko wo le keta feŋ doolu ti moolu si miŋ duŋ noo puru ka i faŋolu tanka, wo taata kaaɲaŋ fo 16,000. I naata ka a janjandi faŋo Fatafinduu banku 54 muumee le kaŋ. Anduŋ faŋo de, i ye ɲiŋ hamoolu soto puru ka a je ko ka bankoolu deemaa, i si a je ko i si ɲiŋ jankaroo kele noo miŋ keta COVID-19 ti. I be ɲiŋ taamandiroo ke la ɲaameŋ faŋo de, wo faŋo de African Union la ɲaatonkayaa ka taa niŋ i la bundaa faŋo miŋ keta Africa Center for Disease Control ti.